Osala koniwa ngosonani into ezingonimi into eziqhwanyaza ngemali ngalo suku lwanamhlanje is Monday January 2022. Yabona ke ziyabhidisa ezi zinto kube kodwa ke xa sibhidwa nazento zalapha ekhaya uba ngathi uyibambile ifake into obungakhange uyifake kusaqhuduzeka ke abantu abahle kuzawude kuqheleke kuba izinto xa zifikayo zintsha ziyabhidisa. Masinyamezelaneni ke sihlwele zalapha emabheleni siyiqhube lento idiyophumela. Senzani Monday lusuku likaNovenkile lapho siye sithathe khona izinto zakulo venkile engakokwenu sikuxelela uba lento benza le nale abanikazi bayo, kanti thina abantu bamayeza nabantu beziwasho senza le nale akwenzela uba sikhulisane sincedisane babhaleke abantu banyangwe abantu kuphile abantu. Sizama lonto ke kweli khaya namhlanje siphethe into ethi bulk discounts. Lento ke bantu abahle into esithe masiyithathe sizise elubala, yinto eqhubayo apha ekhaya. Abantu abaye bafone bathi tata uBhele ndingumuntu onyangayo ndifuna amayeza azawufika eyinqwaba ukwenzela uba nam ndidibanise kule nto ikhoyo apha ekhaya. Sabe sincokola ngaloo nto ke namhlanje, loo nto yezo bulk discounts. Wena mntu onyangayo nawe wena mntu onganyangiyo, omnye ngumntu othi ufuna uba nawo amayeza aliqedlana lapha endlini, omnye uthi imizi yalapha ekhaya mininzi sinithi izinto ezininzana. Uzawufumana uba le discount iza kuthatha ikubeka endaweni than xa ubuzawuthenga ikhombo. Phambi koba singene ke kuloo nto sithi nje bi-10th namhlanje we have about 20 days before ivale iform yakho wena mntu othi ufuna ungena kwisikolo samayeza. Xa ivalile ke iform awukwazi uphinda uaplaye ulinda iphinde ivule. Isikolo siyaqala ke nge-1st Saturday of February. Qhubeke into yasesikolweni masiyeke ke leyo singene ku-bulk supplies. Nansi ke into abantu basemayezeni njengoba sesiyichazile ngobe siyiqala. Thina abantu bamayeza njengoba unamayeza nje ozihlanganiselayo ozingqushelayo kwinto nganye oyenzayo iba khona into oyifumana komnye umzi. Isizathu sokuba ube namayeza wafumana komnye umzi ngamayeza oye uwasebenzise apha kuwe okanye apha kokwenu okanye kwabo bantu uzalana nabo. Unumber 2, la mayeza wafumana komnye umzi ngala uwasebenzisa xa ubona ukuba lo mntu bumnyanga ingathi lana wakokwenu niriche isilingi naye lo mntu uwaguqula. Amayeza ayatshintshwa abantu abahle. Ukuba ungazofike apha ekhaya umzekelo sikubonisa amayeza oqhumisa, you'll find that isina about 5 yendidi zamayeza okuqhumisa. Xa sisithi ingathi noko le nto iyagabadela siwatshintshe, inceda loo nto ke into uba ube nawo amayeza asuka kwenye indawo kuba hlanganiswe sisandla somnye umntu sisihlwele senye indawo kuncedisana nesi sakowenu. Masingene ke kula mayeza akule discount. Siqale ngeli lokuqala eli ngumagqudu. Umagqudu liyeza esilisebenzisa ekugqumeni ukufutha, siyachela ngalo, siyahlamba ngalo. Liyeza othi naxa ubona into ongaziqondiyo, nansi into ingathi izifele, nansi into ithe yathi, sigibisela umagqudu nditsho nalapha ekhaya. Umagqudu ngulo othi nalapha emotweni xa uqomba izinto awuziqondi ngathi izinto zakho azikwambeli kakuhle, uyamsasaza esiletyuwa imnyama. Ube careful ke mntana omhle, letyuwa ithakwe nezinto ezininzi ezinazo nee-oils ezithile, so ungayigaleli letyuwa kwinto oqonda uba can be stained because ezo stains some of them kuzawuba nzima ukuzikhupha kuba kukho ii-oils apha, kukho izinto, yinqaba yezinto ezinamayeza nayo iwiliwile ninzi mntana omhle esingeke siyigqibe xa sincokola kule ndawo. Umagqudu ke akahambi yedwa. Abantu abakhe basebenzisa amayeza lapha ekhaya bayazi uba uhamba nokhanya ehlungwini. Ukhanya ehlungwini ke njengoba umagqudu enuka into ongazuyazi uba into linukayo, ukhanya ehlungwini yena uyi-opposite, uzinukela nje yena kamnandi. Liyeza lokuguqula umaguqu. Uthi xa ugqiba usebenzisa amayeza okulwa, amayeza othakatha, uwatshintshe usebenzisa amayeza entlahla, amayeza othandeka. Nguye ukhanya ehlungwini, naye uyahlamba. Ukhanya ehlungwini uyachela. Kuwe wena mntu othi ufuna kuthandeka apha ekhaya, mhlawumbi unelo shishini onalo, siyamsebenzisa kuloo nto. Ukhanya ehlungwini ke liyeza olifaka nalapha kwibhafu le uhlamba kuyo, uzisowukhe for no reason. Akunyanzelekanga ube ngaye ukhanya ehlungwini ube ukhupha umagqudu, uyazihlambela nje
if usikhuphile isichithu mgqwaliso isimnyama ngaye umagqudu, la mayeza ke xa siwakhupha kule bulk supply siwakhupha omabini. Njengoba siwakhupha omabini nje, ukukhanya ehlungwini uzawuphuma ezikheji ezingaphi na bhele, uzawuphuma ukhanya ehlungwini. Yena it doesn't matter because sithi bazawubhalansa i-ratio, but umagqudu lo xa ephuma yena uphuma engu-5 kg. Njengoba xa umthenga nje apha ekhaya uzawuthenga ingamacephe ayi-7 kuba kaloku wandithi ufutha kayi-5 per spoon. Uphuma apha engu-5 kg, aphume nokhanya, simkhuphe ngemali efikelelekayo. Bendifuna uzibiza ezi prices mntanomhle. I think kungcono ndizibhale kwii-comments because uzawuthi umntu xa sefika 10 years later ademande the price ayive ibizwa, kanti kwii-comments will update it if required ukuba le bulk supply izawube isekhona. But all we are saying, kuyo le combination yalamayeza amabini, ustep 1 no-step 2, iphuma i-5 kg kamagqudu, ibhalanswe ke because you need about 7 spoons and 3 spoons kwelinye. Igqithe siye kweli yeza liqhunyiswayo. Eli uzawulibiza inyamazana ngokuba sekuqhelekile uba yonke into eqhunyiswayo ibizwa uba ziinyamazana. Yingqokelela yamayeza ke lana namafutha athile kunye neekaka zezilwanyana ezininzi. Sikhe sayincokola mos le nto yeekaka, nazo ke zikhona ezo ndidi zazo for purposes zoba kugxothwa imimoya emdaka, izinto ezihamba ngeenyawo, izinto ezirhubuluzayo nezinto ezibhabhayo. Athi omnye nantsi into ingqingqiza phezu kwendlu, nantsi into ivula ivala amacango. Eli yeza leke lokuqhumisa ke mntanomhle siye sithi wena mntu oneproblem yezilwane apha phakathi kwekhaya, even if akukabethelelwa, at least phakathi kwendlu makubekho ukuthula. Mazijikele ezi zindlu okanye zihambe phezu kwendlu kunoba kuthiwe zihamba kwi-ceiling. Next one ke sisiphondo nasi, bathi sisigqabu esi sinje sesentlahla, sizinukela kamnandi, buphefumana obuthile. Abantu abasaziyo ke sisiphondo sibuperfume, into obuthandekele. Wena mntu othi uyathengisa, wena mntu othi uya kwi-interview, wena mntu uya kuloo ndawo efuneka uthandeke kuyo. Lena ke xa iphuma ingu-250 ml. U-250 ml yilaa nto kuzawuthiwa yimagi, not icup le inesosi, no imagi, because icup ingu-125. This is 250 ml xa iphuma. Kuphuma loo nto iyi-liquid, ihambe namayeza, and then you are guided ukuthi uwadibanisa njani. We forgot to mention ke kulingaphezulu yokuqhumisa ukuthi yona xa uyifumana iphuma ingu-500 gram. You use about 2 spoons kulo mntu umnikayo because we take a pinch njengoba sitsho uba instructions are given. Ibe yile cream ke mntanomhle, apha ekhaya asiyenzi into kuthiwa uzuze nenkukhu uziyohlanjwa emlanjeni for izilwane. Abantu esibatreat izilwane, this is our flagship. Le cream yiyo esime ngayo for i-problems ezilwane. Siye sithi ke ukuba ezo zilwane zigqithile unayo le cream, khawuphinde ubuye sisijonge sisilwane sakho uba inoba siyixake okuyintoni, kuba xa unale cream iba khona la protection. However, le cream only protect you around your bed kuba kaloku akubethelelwanga, kuqiniswanga apho uhlala khona. It only protect you. Uzawuthi xa umkile uawuthile siyabuya isilwane kuba kaloku le cream mhlawumbi ukwazi uyanayo emjolweni. Then unumber last ke kuyo le nto siyiphetheyo ngamayeza okuchela. Le cream ingasentla ke nayo iphuma iku-250 ml, ukha a teaspoon per person. Lana mayeza okuchela ngu-step 1 and step 2. You get u-10 kg ka-step 1, u-10 kg ka-step 2. Awafani ke la mayeza, but eza ekwibhakethi elinjengeli ulibonayo xa efika. Lana ke amayeza xa uwafumana njengoba sisithi ane-instruction, siyachela ngo-step 1 ukugxotha izinto ezirhubuluza phantsi. That could be snakes, it could be any creepy crawly that include rats.
Then step 2 yena wenza any other thing that work ezizinto ezivuswe zababunga abantu kanye izinto ezibunjabukathi into nje engahubuluziyo. Nanso ke lento besiphethe over and above ezi bulk supplies. We also have inqwaba yeziwasho, but ke ngokwininzi ke ngokuyaseziwashweni asikwazi uyichaza apha. Uzawuthi wena xa usithi ndifuna uorder iziwasho, some of them ziza zizi ashes, some ziza zizi granules, the combination into ezininzi, some ziza in salt form, different colors for different purposes. Some ziziwasho ziza in a form of oils, enye ziza in a form of amanzi. Ziziwasho ke ezo ilonqwaba iya ngokuba wena mntu uthi uya order ufuna iziwasho zokwenzani. Nanso ke into besiyiphethe ke abantu abahle sithi masingayitsali, singagquduzi kakhulu kule app sisayizamayo isasisokolisayo kodwa siyithandayo, sesinoba sifuna uyilahla qome kodwa sisayithanda torhwana. Siyekile ke yalala, siyabuya ke Wednesday. Xa sibuya Wednesday sabe siphethe Amayeza, njengoba sisazi ba Wednesday siphatha igqabi nexolo, siphatha ingcambu, siphatha lonto yelo xesha. Kodwa nina abantu bathi you want to know nge-master class yakwavusilanga, wena mntu uthi wawuseklasini now ufuna ukuya kwi-higher grade yasekuthakeni, uzabe sisinendwendwe part of abantu abafacilitator, but mangathi part ugogo uMakhosi Ahlangene who's one of the facilitators uzabe esichazela wena mntu othi ufuna ukubhalisela i-master class ichazwe nokuba iqala nini, ubhalise usijoyine. Siyayeka ke ngokuyalala siyodibana nini Wednesday camakho.